بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين وصلى الله وسلم على رسوله الأمين وآله وصحبه أجمعين وبعد السلام عليكم ورحمة الله وبركاته diinenkera bayicho uyino harunsaano roduuwi'ya alhamdulillah allahu subhanahu wa ta'ala fiqaadesi ikkeenna mimmito qaaginsammora fajjinonke Allahi galatu iillosi yaanni Ramadaanu ledo xaadooshshu noonsa xa'mo kayissinoyte xa'mora kayissinoy xa'mora inshallah dawaro qolammo'nera wo'naaleemmo. Tenne xa'mo qixxeessite anewa shiqishshino roduuwinke muhabbao fajazahumullahu khayral jazaa. الله سبحانه وتعالى فاسألوا أهل الذكر إن كنتم لا تعلمون يا እውቀቴ afi'rino manna xa'mitineennansa xa'mo'ne qola'nera dandaanno manna afidhiniha ikkiro hakko manna xa'mitine ka'ineentinni ki'ne habbinoyere afa noo'ne yaw hal yastawi alladhina ya'lamuuna walladhina la ya'lamuun egentino mannootinna egenninokki manni taaloho yitinannini yiino Allah egenno egennaamu manninna egenno nookkisi manni taalara didandaanno diinete coyinni agurreenna duniyate coyinni nafu taalara horo didandawo duniyateno aakhirahono egenno noosi manninna egenna egenno afi'rinokki manni xaadara didandannona ninke ummatal islaam allahu subhanahu wa ta'ala gazza'ammeemmo woyte iso magansi'neemmo woyte egennotenni ikka noosi afatenni ikka noosi isliminnu aslen isliminnu kaimisi እውቀተte iima egennote iima minameeti ganabba'ameeti kainohuna egenniweelo egennoweelo loonsayirichi xiqimesinni gudaatesi batidhannohura xa'manna afanke mu'minimmankera iimaaninkera milikkitehona ki'ne ramadaanu coyi asaasabeenna'ne anfummokkinni hunnammokka yitine waajjitine xa'monkera millaashe afi'neemmo dawaro afi'neemmo yitine soa'ne mu'mina ikka'ne leellishannohona insha allahu azza wajal ani hedeemmo'nenni aleenni allahu azza wajal asso'ne طيب umi xa'mo mittu manni tsoomikki tsoomu hee'reennasi qada fushshikkinni reyiha ikkiro fiixisi tsoomannosinso hiikkanno yinay xa'mooti umisi ka'inohu. Rodoo'ya ko tenne xa'mo kayisootta rodoo'ya mittu manchi qadu hee'reennasi hakkoye noosi qada'a kaffalikkinni kaffala chaalanni kaffalikkinni reyiha ikkiro beetsabesi fiixisi tsoomannosi isi reyirono fiixisi tsoomannosi ነቢዩ ሰለላሁ ዐለይሂ ወሰለም amanke Aisha radiyallahu anha wa ardaaha አስተላለፍነው ሐዲስ ኢማ መን ማተ ወዐለይህ ሰውም ሳመ ዐንሁ ወልዩሁ ይኖይ ጾሙ hee'reennasi maganu eda kaffalikkinni reyiha ikkiro isira woliyyicha woliyye ikkannosi manni yaani shiqannosi beetsabe ikkaa manni tsooma noosi yinoyihura tsooma giddeetaho konne hadiisa muttafaqun alayhi ikkino hadiisaati imaamu al-Bukhari wa imaamu Muslim አስተላለንፎይ ሐዲሳቲ ትክክለኛ ሐዲሳት ወሉ ሐዲሲ ኢማ dange xa'mininsa nabiyyu sallallahu alayhi wasallam ama'ya qadu hee'reennase tsoontukki reytinona maasso yite xa'mitu mitte hakkiichi nabiyyu sallallahu alayhi wasallam mayyini law kaana alayha daynun hal taqdi anha yinis manniif liqoo heedheemmesaro hakkoye liqoo kaffalattankanni yine xa'minise Ee kaffaleemma yituta faqdi anha sawmaha wallahu ahaqqu an yufa daynuhu. Allahu azza wa hakku atennema amakki tsooma tsoomise. Allahu subhanahu wa ta'ala isira noohe isi iima noo ida kaffalate haqqe noosihu halaalaanchu magani manninni roore isootina isi halaale kaffali yine hajanjise. Tayyib. Konne ma tenne assinannihu beetsabesi tsoontannosihu mayinniiti tiniha ikkiro mamooteeti tiniha ikkiro xiwamaanchu manchi woyinim ilaancho ikkite ittino mancho woyinim የወር አበቡ heereennase woyim musaafira ikke bicha udrun shar'iyyu heereennase itino manni layinkita tsoomara dandaanni challi yee sayise tsoomikkinni reeha ikkirooti kaffalosi yinayi. Xiwame kaeentinni hakko xibbisi hurikkisinni woyinim ilaancho ikkite kaeentinni ilaanchimmase gooffukkinni ilaanchimmase gooffeenna nafu tsoontara qansitayi noohura dandiitukkinni reyitulla hatti mancho woyinim hakku manchu qadaa'asi kaffalara dandiikkinnilla reyi edu dinosi dikaffallannisi. Dandaanni hee're challi yee reyirooti ikkinni eda kaffallayihuna xiwamewo gedeenni hakkaanni reeha ikkiro dikaffallannisiti. Umi xa'mo tenne labbawo insha Allahu azza wa jal. Layinki xa'mo rodoonke hakko layinki xa'mo se kayissino amayitanno suhuura yanniweelo ita dandiinannini yite xa'miteyo. Suhuura yanniweelo ita dandiinannini yaa xa'mosenni fahme assoommo gede einoe gede xa'mose yanna iillitukkinni itate dandiinanniniiti xa'mose kini yanna sa'u gedensaanni itate dandiinayikkita baalunku afiyo. Yanna iillitu iillitukkinni itate didandiinayi. Mayira suhura inteemmo woyte keeshshine ita noonketa nabiyyu sallallahu alayhi wa sallam nabiyyu sallallahu alayhi wa sallam suhura inteemmo woyte keeshshine ita noonketaati tamaarsiinsoyinkehuna keeshshineeti baqa yanna goofeenna lemuu sajjuu daqiiqi geeshsha gata geeshsha keeshshine fajraho hakka woyteeti ita noonkehu. Wa idha azzana bilalun fakulu washrabu wa idha azzana Abdullah ibn Ummi Maktum fala ta'kulu kama qala sallallahu alayhi wa sallam. Bilal azana yaanno woyte itte isi kayisa'neraati azana yinohuna itte. Kayinni Abdullah ibn Ummi Maktum azana yaanno woyte ittinoonte tsoomanya ikkitiniha ikkiro yine. Mayiraati Abdullah ibn Ummi Maktum ille dinoosinka ballicha honkana keere galtini keere galtini yinanni woyteeti azaana yaannohu yine uminsa sallallahu alayhi wa sallam coyi'noyina suhura ita noonkehu fajrete yanna iillitara shiqqe heedheennaati itano. فكلوا واشربوا حتى يتبين لكم الخيط الأبيض من الخيط الأسود من الفجر ينه قد الله عز وجل هكيش كيشنيتي إتنونكه. ولو حديث إيما إمام الطبري رحمه الله أستلال في حديث إيما ابن عباس رضي الله عنه وأرضاه ميني نبي صلى الله عليه وسلم تقوينوني إنا معاشر الأنبياء أمرنا أن نعجل الإفطار وأن نؤخر السحور الحديث. نينك نبياتو تبي يني صلى الله عليه وسلم نينك نبياتو تأكنو مبالي فترة انت مويتي أفتر مويتي رانك أفتر موجدي حجنجمومو سهرة انت مويتي دمو كيشن انت موجدي حجنجمومو ين تيني حجاجو واجبه تدقنو هنا suhura inteemmo woyte keeshshineeti ita noonkehu. Keeshshine ita hoongummoro wonjalu kisaanke yaa'ya dikkiyo. Ita hoongano dandiineemmo. Fatasahharu fa inna fi sahuri baraka yinoyi sallallahu alayhi wa sallam. Suhura itte suhuru ita'ne iima baraku noona itte yinoyi. Suhura intoyi barrinna intoyikki barri ditaalehu ya subhanallah. Suhuura mitteeggine nafu chuucciniha ikkiro, waa mitteegge mitte birciqqono agginiha ikkiro, hattee sagale iima baraku no yinoyihura nabiyyu sallallahu alaihi wasallam barra wo'ma daafurrummokkinni honseemmo jawaante. Suhuura intoyikki barra kayinni gana fajira sagande ka'nanna hude jammartawo daafuru jammarawo. Mayiraati? Baraku nookkisihuraati hakko hatte hakko hakko tsoominkena suhuura itanke baraku noosihura ita noonke. Inteemmo woyiteno keeshshiteeti keeshshineeti ita noonkehu. Yanniweelo ita sunna agurate. Malse higginoha lawannoe. Sayikki xa'mo Sheexaanu rodoonke godowii noo miyaati tsooma tsoontannoni yitawo. Godowii noo miyaati tsooma tsoontaano ditsoontanno. Lamu ayinateeti hukmese. Mite godowii heedhe iltara yannase iilliteen settikki agana honsikki agana e'eenna tsoontuha ikkiro iseno godowaho noo qaaqqino godda'amannoha ikkiro ditsoontawo. Godda'amannokkiha ikkiro tsoontawo. Tayyib iseno ikkito qaaqqiseno ikko godda'amannota lamunku godda'antannota affe tsoontuha ikkiro wonjalu kisannose. Indiyawum እንኳን ajira afidhara agurina wonjalu kisannose. ለምን አላሁ ዐዘ ወጀል ዩሪዱ ላሁ ቢኩም ልዩስራ ወላ ዩሪዱ ቢኩም ልዑስር ነው። ki'nera agraarra'aati hasireemmohu ikkinina ki'ne aqime'ne roore tacanaannaqqinay gede dihasireemmo yino. Isliminnu manchi beetto acanaannaqawo imnate di''ikkiyo. Baalunku aqimenkenniiti iso magansi'nammora hasi'rannohu ikkinina aqimenke roore magansi'nammosira dihasiranno Allahu subhanahu wa ta'ala la yukallifu Allahu nafsan illa wus'aha yinohu gede. Idhan iseno ikkito godowu noo godowise giddo noo qaaqqi godda'amaaha ikkiro tsoontara difaqqadamannose. Kayinni mittu qarru iillakkiseha ikkiro tsoonta tsoonturo dandiitanno qarru dino tsoomase indiyawum woyyitannose. Mayira qadaa'a fushshinayi woyte xa difarda tsoommay gedeeti ajire afi'nannihu. Kuni Ramadaanu agani barakisi lowoho. Mittu manchi affinoonni mitto barra sammie mikinaatiweelo itiha ikkiro leyawo barra tsoomooti yinoonnihu affinoyi. Leyawo barra tsooma agurini law saama dahran ما يكون مثل صوم يوم يوم واحد في شهر رمضان كما قال صلى الله عليه وسلم mitto diro wo'ma nafu tsoomiha ikkiro mitto barri Ramadaanu ledo taalara didandaannooti yinoyihu sallallahu alaihi wasallam kabbaade aganaati. Kuni aganina qada'a fushshineemmo woytenna tsoommeemmo woyte taalo dikka. Farda tsoommeemmo woyte Ramadaanu giddo taalo dikka. Inna xan daafuroomma dichaaleemmana Ramadaanu fuli gedensaanni qada fushsheemma taalo hobe yine hendayri dino taalo ikkara didandawo. Qada'a fushshinannihu roduuwa'ya wonjalu kisakkiraati qada'a fushshinannihu ikkinnina ajire di Ramadaanu shahri Ramadaanu agani ledo taalo di ikkitaaha ikkeenna lawoonke'ne. Ashaahid ise dandiitannoha ikkiro xibbu goddaasakkiha ikkiro ita hoogasenni aga hoogasenni godda'antannokkiha ikkituro tsoontona. Godda'antaaha ikkituro iseno ikko qaaqqise godda'amaaha ikkiro tsoontoonke. Qansitawo miyaatino hattooti. Konneeti hukmese. Ise godda'antannoha qaaqqise godda'amannoha ikkiro ilaancho ikkite lamu aganiha sasu aganiha shoolu aganita ikkite iseno qansitanni qaaqqiseno qanaahuno godda'amaaha ikkiro tsooma haraama ikkannose. Godda'antaakkiha ikkiro dandiituha ikkiro tsoontara dandiitanno. Hoogaa ikkiro kayinni itate faqqadamannose qada fushshitanno. Tenneeti rodoonke xa'mo labbannoha labbannohu sasenta xa'mo qoloommoha lawaae wallahu a'lam.